Hi guys, welcome to my channel. How you guys doing? I hope you are doing well. If today is your first time of coming across this channel, please support your girl. Support me by hitting on this subscribe button below. Then you will see a bell. Touch that bell. That bell stand for notification bell. Anytime I post a new video, you will be notified. Thank you as you do that for your girl. May God bless you. Today's video is about these things wey be say some pastors dey do, wey really dey touch me. I want make I talk put. I want make I release my own bomb put, because this one wey dey do so, e wan too much. Pastors, they no go know say they be pastors. Ordinary man no go know say he be ordinary man. Person wey marry to ordinary man go dey still dey pass through domestic violence for house. While people wey be say still marry to pastor go still dey pass through domestic violence for their hand. Pastor wey be say they call themselves man of God, wey be say they say they know God, they still dey maltreat their own wife at home. E get this video wey dey go viral right now. The woman cry come out. E say her husband dey beat am. E say any small mistake for house, na so e go use blow take dey blow am. E go even hit her for wall. The woman dey cry, dey beg people, say e wan comot. The pastor say if e comot, e get two pikin, 8 and 10. E say if e comot, na him go take care of the children. E no go take the responsibility of the kids. The woman dey cry, dey cry, dey say make people come help her. E don tire. E don even report to all elders, to all their senior pastors for church, but no change. But after 2 days, the woman came out again and start crying. Talk say they don settle because the pastor don give her hand for inside house again. Because the pastor don draw ear say make e come out go make this another video again, and e come out come dey talk say abeg, know where they don dey quarrel. Then he and his husband be get quarrel, don settle. My dear sister, if you are hearing the sound of my voice, or if anyone dey go be say fit share this video reach where e dey, make I tell this woman, if you know what is good for her, she better pack her property and leave that home. If not, her life go be like this woman wey happen so. If you no make that decision, make comot for that husband house, her life go be like those people wey dey 6 feet. Na so e go be. No be me talk am. Because domestic violence wey dey receive for your husband house. This one wey I wan talk so, na e concern this lady wey be say her husband beat am. E go meet himself for hospital. Play, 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 the woman e don pass. Our comedian, Real Warri Pikin, that lady, I go show una the video. Her own good friend, her husband beat am. E go meet himself for hospital. The real pikin tell am say, your husband don still beat you again, don dey hospital again. E say na so I see am o. Now, na wetin you wan come do? E say no, no. The pastors, the senior pastors wey e report to, they say make e no comot. Say the woman, they go talk to the husband. This evening now, Real Warri Pikin say make e call am, make e ask am say how your body be. Na im mama come pick the call, tell am say the pikin don let go. This woman don let go. Let go for wetin? For domestic violence. Let go for wetin? Her own husband wey call himself pastor. Carry your hand dey hit your wife. You no know say e go die. I dey use this video dey tell all of una wey be say dey pass through domestic violence. No be say we wey dey make this video, we no see wetin we wan do. We no see wetin we wan use our time take do. Different story wey be say dey come out, wey we dey hear as the bloggers, wey we dey see, we dey share am for una, una dey see am, una dey use am take dey wise, una dey use am take dey make sense, but none of una wey dey use am. Una go keep am, una go look am say wetin all these people dey talk. But we are saying the real thing, that you guys should use your tongue to count your teeth before it will be too late for you. I dey make this video, abeg, if you that woman wey be say dey husband house, your husband dey beat you, you dey feel say e go change, na only God know when e go change, because the day wey e go hit you for bad place, you go see yourself for 6 feet, you go let go. Na im be that one. See this lady now, person wey dey call yesterday, dey call her today now, the woman don let go. E don let go. Wetin make Real Warri Pikin dey cry? E dey cry for two eye because na him tight friend. You know as he don tell the woman say make e comot, e say e pastor say, e pastor say. Those senior pastor wey dey advise the woman say make dem stay for that husband house, wetin una dey tell the man? As una take dey advise the men wey dey side, the men una call am say dem be pastor, dem be na pastor. That kind thing, una suppose to remove that man for that house. Give the woman chance. If you cannot change, go and stay somewhere so that your hair will come down. But no, you go dey advise the woman, stay o, no comot o, no comot o. But today now, wetin, where the woman dey? 6 feet. Where the woman dey, e don go meet all the ancestors for ground. I go let una watch the Warri pikin part wey the woman dey cry. E dey cry because say e don tey wey she dey warn this woman make e comot. E say the pastors, my pastor say make I no comot, my pastor say make I no comot. Pastor wey dey see things dey go wrong, e no fit advise the younger pastor, e no fit advise. But today now, wetin come end am? Na the woman life come end am. Here na the video wey be say real Warri pikin, e cry come out say wetin happen to her friend. Please share this video. Share this video. It's not for my sake alone, but just share the video. But some women are passing through hell in their husband's house. Marriage is not by force. For you to die because of one pastor advice you say make you no comot, abeg, you comot better pass say you go stay, make you let go. Look at this woman life, like, don let go. Here is the video of real Warri pikin wey she dey cry because of wetin happen to her friend. See you guys in my next video. Please subscribe to my channel, hit the subscribe button, share my video, give me thumbs up. Love you all. See you in my next video. Bye bye. Area, wetin dey play like this, eh? I dey vex. I dey vex. Because e get one word, eh, wey don kill many people, wey don destroy many people life. And many people wey I know. That word, my pastor say. Some pastors, eh, wey dey play. Wetin really dey play? Because I know. Wetin dey play? When they go back by the Shemai Kaka, they do like say una know, but when they see una back here. E get some kind advice wey una give people, e dey destroy person life. If you don die now, so now. If you don dey abusive relationship, and everybody beat her back to back. Back to back. Wetin you suppose to do? That man no need help. You carry Philo comot first. Put for one place. You see make Philo pray. Make she focus sow seed for church. The last time wey your husband beat her because he born beans. I follow Philo talk for hospital. This morning I call her now, I check am. Wetin dey happen? Philo mama pick up. Philo no die. Because my pastor say, Philo go tell me say, "Mama, my pastor say, my pastor say." 2018, one of my friend die because the pastor say he must use toto take born. Say dem no dey do cut and sew because she be Hebrew woman. Now she die with pikin. I can go on and on. This my pastor say we need to be calming down like this because e no be funny again. Get some kind advice wey you no give member. My pastor say, my pastor say, dey scatter many people relationship, scatter many people life. We need to know God for ourselves and know to know the prophets wey God call and the ones wey call themselves. Everything na HQ. E no funny again. If you don die now so. Because you tell her say make she stay inside. I go scatter your teeth just now.